Good thing yw wir, Emyr Penlan a Lowri Morgan. Criw rali ond dilyn chi o gwmpas y byd wrth gwrs. Maen nhw'n gymeriadau, Elfyn. Mae'n neis gweld nhw dros y byd. Maen nhw wedi bod i just iawn bob un rali, dwi'n meddwl, enni wedyn. Maen nhw wedi bod yn gret i gefnogi fi. Yn amlwg, mae'n neis gweld nhw. Yn bendant. Edrych ar y lluniau fyna o'r Rali Cambrian. Codi awydd ar gyfer Rali Cymru GB wrth gwrs. A'r gogaeth fawr yn rhan o Rali Cymru GB. Edrych mlaen i'r cymal bach na, mae'n siŵr. Yn sicr, di ddim yn hawdd fyddwn ni'n rhedeg i'r ffordd arall i be oedd nhw'n rhedeg ar y Cambrian. Ond edrych ymlaen yn fawr. Yn amlwg fydd i arwydd i Sul. Wedyn gan i weld os fydd y safleoedd yn edrych yn gadarn y byd hynny'n i beidio. Ond di ddim yn gymal i wyt ti rili eisiau bod yn gwythio ni lle. Faint mor fawr i tîm bersonol yw Rali Cymru GB? Lot o newidiadau wedi bod ar draws y blynyddoedd diwethaf o'r de, i'r gogledd ac ati. Yw'n rali ti'n mwynhau? Yndi, mae'n rali arbennig. Yn amlwg mae'n rali gartre, ond hefyd mae'r cymalau rai o'r gorau yn y byd. Mae hynna'n gael ei gadarnhau ddim jyst gen ni yma'n Bryden, ond gen y gyrwyr eraill hefyd. Maen nhw i gyd yn mwynhau dod yma, yr ymodau a'r gwynta'r glew i chi wedyn. Mae'n rali wych a'n sicr dyn ni'n edrych ymlaen. Ti'n gweud bod y cymalau gyda'r gorau. Beth sy'n gwneud nhw mor arbennig i ti fel gyrwr felly? Dwi'n meddwl jyst natur y cymal, ffordd mae'r ffordd yn gwahodd ti i bwysio ymlaen. Does na ddim gormod o bethau i daro mewn yn y cymal. Ti'n gedru cymeriad chances, ti'n gedru gwthio ymlaen. A dwi'n meddwl fod hynna'n neud yn rili rhywbeth mae'r drivers yn mwynhau. Os na fantes hefyd, gan bod wyt ti'n abod nhw'n well na pobl eraill? Dwi'n gwybod. Dwi'n ffeindio falle mae'n un neu ddau cymal, falle fyddwn ni'n gwybod chydig yn well, ond ar y cyfan ti'n gwybod mae lot o'r cymalau wedi bod yn cael ei ddefnyddio wan ers amrwyn o flynyddoedd. Dwi'n meddwl y cymalau fel Meherin a Sweet Lamb, maen nhw wedi bod yn cael ei iwsio ar y rali ers blynyddoedd, a fyna yrwyr fel Iari Mati sydd wedi bod yna falle 7-8 gwaith, a falle efo mwy o brofiad neu sydd gennau wedyn. Mae'n balans, wrth gwrs. Un enw mawr yn hanes y rali yw Colin McRae, wrth gwrs. Maen nhw'n dathlu 20 mlynedd ers ddo fe ennill pencampwriaeth y byd am y tro cyntaf. Mae'n siŵr bydd hwnna'n dipyn o achlysur i bawb sy'n ymwneud â'r rali. Yndi, yn amlwg enw mor fawr yn y byd ralio. Un o'n atgofion gyntaf fi o Rali Cymru oedd gwylio ar top cymal yn rhywle. Dwi'n cofio lle yn iawn, ond dwi'n cofio gweld Colin yn dod a fothe hollol ar ei ochr mewn i'r cymal a ni'n edrych lawr arno fo ac oedd o'n yn brofiad na i byth angofio. Dwi wastad yn syni ar rhai o'r cefnogwyr, wrth gwrs mae diogelwch di newid nawr, chi ddim yn gallu bod mor agos i'r cwrs, so mae'n dipyn o beth i'r cefnogwyr hefyd. Maen nhw'n mwynhau Rali Cymru GB yn amlwg. Yn sicr, dyn ni wedi cael lot o bobl yn dod i'r rali yn enwedig ers i ddod i'r gogledd yma. Wedyn dwi'n siŵr fydd lenni ddim gwahanol. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni Elfyn a gobeithio gawn ni weld ti'n cael lot o lwyddiant dros y dyddiau nesaf yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr ti. Gwych, pob lwc i Elfyn Evans felly, cofiwch rali ymlaen bob nos yn dilyn Rali Cymru. Nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn, nos Sul, fel wedodd Emyr Penlan yn gynharach.